Yasho Mzansi, uXolani kowambili ke namaharina belakhe this time baya eCape Town kwindawo ekuthiwa kuse-Kempton Park. Nalapho ke yena uXolani investigators zakhe baye bafumaniseka uba kwi-tavern ekuthiwa kuse-Panthers Night Club eKempton Park kukhona i-bouncer, that is i-security, lo muntu ubalapha ngasemnyango. Lo muntu ke yi-Nigerian national. Wafumaniseka uba le ndoda no ithengisa ii-drugs. So Xolani ke ngoku bathini, and kuthiwa izithengisa ii-drugs kakhulu apha ebusuku, hayi apha emini and nge-weekend. So Xolani ke bafikile phaa kuyo ke nge-weekend. Xa befika bafika nyhani ke le ndoda ikhona. Bafika le ndoda ke bayibizele ecaleni, and nayo ndabe ndiyibona ukuvula amehlo kwayo uba iyayazi uba kubhalelwe ngantoni apha. Bayitsala bucala abama apha ngasethaveni bayitsalela nje ecaleni. Khange ke kulena indoda behleka besithini abesenza ezaa zinto ngathi akazinto. Uva ingqala ngqobuza igama lam, mfondini ngubani igama lakho? Yabe sisitsho le ndoda uba no, mna ndingu-Afam. Yabuza ke ngokuba zeziphi ii-drugs ozithengisayo, ziphi and zenza malini. Yaqala le ndoda yathetha ngoba yona hayi ndiyagula mna, andikho rayithi no. Yathi ndiza kunika i-last chance bhuti, akudlalwa apha. Zeziphi ii-drugs ozithengisayo, zindawoni and zenza malini? Uphinde ucinge ke uba yi-bouncer lena and le ndoda inkulu inde apha uXolani. Ubunocinga uba yindoda apha engazuthetha nyani. Kodwa iyandityhafisa kuba iveske yathetha kwanto yona. Yabe sesitsho uba no mna ndiyazithengisa ii-drugs. Yaqala yathi ithengisa iganja kuphela. And wabe seyibona naye uXolani uba suka ayikho into ithethwa le ndoda. Wathi mfondini, uthengisa iganja wena? And ndithengisa iganja. Waphinde wayibuza, mfondini ndibuza ukugqibela, zeziphi ii-drugs ozithengisayo, ziphi? Hayi yabona le ndoda uba ayaphela amandla tu ngoku kule game. Hayi yaphetha seyithetha ke ngoku inyani uba no, iyazithengisa ii-drugs, ithengisa iganja, ithengisa i-rock, ithengisa nekhet. Wabona uXolani etyhini ngathi iza kakuhle ngoku, iyathamba kancinci. So ke ngoku wabe sebuza ke ngoku uba okay ke ndoda, zindawoni ke ngoku ezi drugs zakho ozithengisayo? Kuhanjwe ke ngoku sekukhangelwa ezi drugs zale ndoda. Kungenwa apha ethaveni, kungenwe kwindawo enamakheyisi amaninzi phaa. Xa kufikwa kususelwa, and amakheyisi maninzi ke kule ndawo, kufike ngoku kususelwa amakheyisi, then ke ngaphantsi emakheyisini ebhiya ezikhutshwe ezi drugs zingakanani, zinintsi and sezipakhejiwe ngehlobo lobana sezi-ready for ukuthengiswa, sezikwezaa plastic bags zincinci. So ziyabonakala uba ezi zezi sezi-ready for uba zithini, zithengiswe. Hayi kungabikho ngxaki. uXolani ngazikhupha ezi drugs, azikhupha ezi drugs. Aphinde ayiqobisele le ndoda, athi mfondini khupha ezinye ii-drugs. Ithe isathi kwathi okay ufuna ndikunikele emapoliseni, yaphinde yazikhupha. Kwaphinde futhi kwagqogqwa kwalapha, kwagqogqwa apha emakheyisini. Kuphinde kwafunyanwa ezinye futhi. So ke ngoku lilonke ii-drugs ezifunyenweyo, I would say zi-amount to over 30,000 ii-drugs ezifunyenweyo apha kule ndoda. And yamazi ke uXolani ke ngonganeliseki, uyayibuza ke ngole ndoda, ndoda uhlala phi wena? Ndifuna ezazi kokwenu ke ngoku, andizifunisi. Bendiqala uyibona i-bouncer ilila mna ingekabethwa, inyembezi ihlele. Ithi mfondini mna ndilala apha, mna ntontoni. Hayi mna ndilala apha. Yababonisa nebhedi elala kuyo uba hayi nilala apha, ayithengisi, ayihlali kude, ihlala kwakule ndawo iyi-one and ii-drugs nazo zezi qha. Then ke ngoku kwafika umbuzo wesibini othi, uzithenga phi wena xa ziphelile apha kuwo? Hayi kulapho ndiyibone khona uba apha ke ngoku ayizuyithetha tu inyani. Ithi qha izithenga esitratweni yona, nalo mntu ithenga kuye ayimazi kuba batshintshatshintsha. Kubuzwa igama, ngubani luthenga kuye kalo mfondini? Hayi iyasokolisa le ndoda. So waphetha uXolani ke ngoku
kuba ke seyifumene ezi drugs and futhi zibonakala uba zinintsi, and ke ngokuba futhi seyibona uba kwale ndoda angathi iyacooperate, khange abe sayilandelela kakhulu loo nto. So ke ngoku abe seyibuza uba no, ifike nini apha? Yatsho uba no, yona bifike 2009, isuka eNigeria. Igama layo kuthiwa ngu-A-Farm, iqala nolive elo gama, kodwa kuthiwa ngu-A-Farm ngegama layo. Ihlala eNigeria. So ke ngoku ii-drugs izithengisa kuba umama wayo eswelekile, ngoku inestresi sobana umama wayo uswelekile, ngoku mayithengise ii-drugs. Uxolani, and ke ngoku ibhizi eyipheka ngemibuzo eyophula ubana njengoba uthengisa ii-drugs apha eSouth Africa, yazi uba ubulala abantu balapha eSouth Africa, zingaphi ii-families esenizibulele ngento zezi drugs. Yona ingathi le nto ithethwayo ingena ngapha iphume ngapha, inento qha yona uba ifuna ubanjwa, iyagula, mayixolelwe. Hayi, uxolani angayimameli. Bese kuthatha ubufakazi, ufotwe ke ngoku yonke le ndawo, ufotwe ezi drugs, ithathwe le ndoda ifakwe emotweni yamapolisa. Nangoku iyo emotweni yamapolisa iyacenga, uyayibona ehlobo ithetha ngalo, ibithethela phantsi. Iyabonakala uba indoda iqhela unyoba le, iyabona kwehlobo ithetha ngalo uba ifuna uxolana, ayibone uba nemali ingaphuma apha for uba le ndoda engabanjwa le. But uxolani ndabe ndimbona uba akekho kwalapho, kusekubeni le ndoda mayikhwele emotweni kuhanjwe naye. Then ke ngoku abe ngoku iyangena emotweni, then ke ngoku baya kwilokheyishini yesibini kwalapha eCape Town. So ke ngoku for loo episode, make sure uyasubscribe, make sure uyakhomenta guys, and ulike, so that ungazuphosa the next time xa usubscribile. So make sure that uyasubscribe. Dango.